Республикӑри Тӗп суйлав комиссийӗнче Чӑваш Енри Патшалӑх Канашӗн суйлавне хутшӑнакан партисен сасӑлав бюллетенӗнчи йӗркине палӑртрӗҫ. Шӑпа ярса палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енри парти уйрӑмӗсен йӗрки суйлавра ҫакӑн пек пулӗ. ЛДПР, Партия пенсионеров за справедливость, Единая Россия, Справедливая Россия, Коммунистическая партия Российской Федерации, Патриоты России, Яблоко. Паян телевиденипе радио эфирӗнче суйлав умӗнхи материалсене вырнаҫтармалли вӑхӑта пайларӗҫ. Уйрӑм кандидатсемпе партисем саккунпа килӗшӳллӗн эфир вӑхӑчӗпе тӳлевсӗр те, укҫалла та усӑ курма пултараҫҫӗ. Аса илтерер, пирӗн телерадиокомпани суйлава хутшӑнакансене виҫӗ массӑллӑ информаци хатӗрӗнче сӑмах парать: Чӑваш Ен наци телевиденийӗ, Чӑваш Ен наци радиовӗ тата Тӑван радио.